Xir a Dda Remḍan. Axir a Kamal a mmi. Amek i tettiliḍ? Wellah ar labas, akka ihna Rebbi. Alḥemdulillah. Ulac wi d-inudan fell-i iḍelli? Ala, ur sɛan wi d-inudan, ala yelli-s n umɛellem i d-isteqsan fell-ak. Dɣa dik tura kan i d-ilḥeq. Ah. Ad k-iɛin Rebbi a Dda Remḍan. Ajmaɛin, ncallah, ad k-iɛin Rebbi ula d keččini. Ṣaḥit. Ekcem. Azul. Axir. Semmeḥ-iyi, ur d-usiɣ ara iḍelli. Ẓriɣ. Teqsiḍ ara ɣef acu? Ayen ad steqsiɣ ɣef acu? Teqsiḍ ɣef acu ur d-usiɣ ara iḍelli? Ẓriɣ usiɣ d acu k-yuɣen. Iḍelli yeḍra-yi-d yiwen uɣbel, qrib mmuteɣ, armi wwin ɣer ṭṭbib. Lḥemdullah imi telliḍ bxir. Ṣaḥit. Acu kem-yuɣen seg? Usiɣ d acu yuɣen. Ẓriɣ tbaneḍ-d am akken i tzeɛfeḍ neɣ yella wacu yellan. Usiɣ d ɣef acu ad zeɛfeɣ. Labas i lliɣ. Kem nnumeɣ ara akka. Amek i tnumeḍ ihi? Ur uɣeɣ ara tanumi ad theddreḍ-iyi-d akka-agi xaṭi. Kul ass s wass-is. Ssaɛa-agi, ur yi-tufiḍ ara cerrgeɣ iceṭṭiḍen i wakken ad yi-tafeḍ neɣ ad yi-twaliḍ zeɛfeɣ. Kem i yeẓran. Bon. Ad kem-ǧǧeɣ ad tkemmleḍ axeddim-im. Ad kkreɣ ad ɛeddiɣ. Sɛiɣ axeddim i yi-yettraǧun kayin ata. Ǧǧiɣ-am lehna. Yani, ma k-d-iniɣ tidet a mmi, ha? Ay amasaɛd-nneɣ d lferḥ-nneɣ, ay amasaɛd-nneɣ d lferḥ-nneɣ, i k-isɛan keččini d aḍeggal. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Nna Faḍma. Acu kan nekkini, a wen-id-iniɣ am akken ixleḍ-iyi lferḥ d wayen nniḍen. Lɛar ccarweɣ, smeḥt-iyi. Axaṭer ulamek ad tḥeḍreḍ teswiɛt am tagi, ur d-ismekti ara bnadem imawlan-is. D ṣṣeḥ. Ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Acu kan, lḥemdullah, tura sɛiɣ imawlan nniḍen. Mi ara kem-waliɣ a Nna Faḍma, am akken d udem-im ɛzizen i ttwaliɣ zdat-i. Ad fell-as yeɛfu Rebbi yerḥem. Ula d kečč a Dda Muḥend, am akken d baba ameɛzuz i d-ittewṣafen akka zdat-i. Ad yerḥem Rebbi wigad yemmuten akk, ncallah. Ad fell-asen yeɛfu yerḥem. A wen-iniɣ, ula d nekkini, ur ken-id-qsideɣ ara kan akka kan menwala. Ḥṣiɣ d acu i d-ṛebbam, am kemmini, am Dda Muḥend, a wen-ibarek Rebbi. S tidet, am akken i d-tenna nanna-k Faḍma, nefṛeḥ mliḥ imi d kečč i yesɛan aḍeggal. Ay axir kečč, wala aberrani. Axaṭer tagi d ddunit. Ass-a nella, azekka wissen. Ma tusa-d m lḥeqq, neẓra d acu gar ifassen i d-teggra. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Ad tḥadreḍ, ncallah, i warraw-is d warraw n warraw-is. Akkaki ara ten-terfdeḍ gar ifassen-ik. Wa ten-tṛebbiḍ akken i tṛebbaḍ ɣur. Ncallah. Ar dinna ur cukkeɣ ara a Ɛebdelqader a mmi. Sani ur iteddu bnadem, ma ur nemmut ass-a, ad nemmet azekka. D acu kan, lferḥ-nneɣ, ma ken-nwali tedduklem am iḍudan ufus. Acku axxam ibennu s tgejdit akked usalas, d urgaz akked tmeṭṭut. Tesliḍ-as a mmi? Ala awal-agi i yettawi deg imi-s, ṣṣbeḥ meddi. Ah, sfilet ar wayen ilhan. Meḥsub kemmini dagi ad d-qqimeḍ. Ah, ula d kečč. D ṣṣeḥ, tesɛa lḥeqq. Mazal leḥwayeǧ akka, Dda Muḥend, mazal lbaraka. D acu kan, bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ. Atan daɣen yewweḍ ɣer lewṣaya. Acu i tweṣṣiḍ akka daɣen? Teẓriḍ a Ɛebdelqader a mmi. Ḥrez Rebbi. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Ad k-ikkes Rebbi ugur. Atan ḥmayan, tamtunt ur tsetḥi ara. Ad ken-iɛuzz Rebbi. Cwiya n teɣratin tura, a Nna Faḍma. D ṣṣeḥ. Ad iban d lferḥ, ha? D ṣṣeḥ, nqem d lferḥ. Nadia. Aslama. La la teffɣeḍ? Aql-i ttheggiɣ imekli. Tura kan i s-nniɣ ad naliɣ ar ɣur-m. Mi d-tṣubbeḍ, meqqar qqim. Ayen i teffreḍ ɣef yemma-m? Nekkini yella wacu ffreɣ fell-am? Ulac. Di leɛnaya-m ur d-iyi-d-tenniḍ d acu yellan i wakken ad ffreɣ fell-am. Nadia, nekk d yemma-m. D nekk i kem-id-iwwin ar ddunit. Acḥal ayagi telliḍ dagi? Acuɣer i teǧǧiḍ axxam-im? Ah, acḥal i tḥemmleḍ ad tɛemreḍ aqerruy-im a yemma, ur ǧǧiɣ ara axxam-iw. Neɣ teẓriḍ belli d Ɛebdelqader i yesɛan ccɣel i kra n wussan? Dɣa ruḥeɣ-d ar dagi mačči ad qqimeɣ weḥd-i, neɣ teẓriḍ? Acḥal n wussan ur d-iseqsa fell-i. Iwacu ad iseqsi fell-i? Neɣ yeẓra anda lliɣ? Ha? I taqsiṭ n lehdur dihi. Nadia, nniɣ-am, d nekk i kem-id-yewwin ar ddunit. Ɣef acu i yi-d-tsawleḍ? Yak nniɣ-ak ṣber fell-i kra n wussan. Qqim tura ad nsew lqahwa, sɛiɣ lhedra yid-k. Ad k-ibarek Rebbi, ɣur-i ccɣel. Qqim dqiqa, umbeɛd truḥeḍ ar ccɣel-ik. Ruḥ, aql-i la k-ttḥessiseɣ. D acu tuḥwaǧeḍ? Yak ini, i lukan ad nettu ccɣel-agi? D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Abrid-agi d-newwi nekk yid-k ur yessufuɣ ara. La kečč, la nekk. Keččini mazal-ik meẓẓiyet, u ddunit-ik ɣezzifet. U nekk ur k-bɣiɣ ara lexsara. Baba iɛemmed i lexsara-w, kečči ad tḥunneḍ fell-i. Ur telliḍ ara d baba akken ad yi-tṛebbiḍ, neɣ ad tḍebbreḍ fell-i, neɣ ad yi-temleḍ ayen ilaqen. A Dda Ɛmer, nekk ssneɣ-k mliḥ. Ini-d kan tufiḍ wayeḍ, akka ad fehmeɣ. Ur ttɛaraḍ ara ad yi-tt-id-tawiḍ akken nniḍen. Ur nudaɣ, Ur ttnadiɣ ad d-afeɣ wayeḍ. A Yusef, i ma mliɣ-ak acu i yellan deg-s? Aql-i am tizya n baba-k. Ad k-ibarek Rebbi. Zemreɣ iman-iw. Maɛlic a sidi. Anef-as i keččini. Xemmem ɣef yemma-k. Acu k-yewwin daɣen ar yemma? Yemma attan deg umkan-is akka, acemma ur tt-ixuṣṣ. Ɣef wayagi i d-tsawleḍ? Nniɣ-ak ur tqelliq ara. Lamana-k ad k-id-taweḍ. Yusef! Rǧu a Yusef, rǧu! Rǧu! Ur lliɣ ara taqcict tamecṭuḥt akken ad tmesxreḍ yess-i, tfehmeḍ? Ay, ur sqelliq ara iman-im. Am d-ɛemreɣ, ad teččeḍ akka skud yeḥma. Ur bɣiɣ ara. Ur tetteɣ ara lmakla-inem. A yemma, ayɣer i txeddmeḍ akka? D acu kem-yuɣen? Kkes ifassen-im fell-i! Nniɣ-am ur tetteɣ ara! A yemma, s leɛqel-im, d acu kem-yuɣen? Hedden iman-im! I wayɣer i txeddmeḍ akka? Ur kem-ḥwaǧeɣ ara, ur ḥwaǧeɣ ula d yiwen! Acu yeḍran? Ulac acu yeḍran, tetqelleq kan cwiṭ, d aya. D kra i s-txedmeḍ? Ulac acu s-xedmeɣ a baba, weḥd-s tella normal, après tuɣal tbeddel di dqiqa. Ur ttqelliq ara, aql-in da. Ass-a ad fṭreɣ yid-m, yak? Skaddeb fell-i. Keččini daɣen teffreḍ fell-i. Ẓriɣ, lameɛna ǧǧiɣ ad nefṭer tura, akka, ad ččeɣ nekk yid-m, mbeɛd ad nemsel. Yak? Anda ɛemreɣ lbuyuḍ? Ɛnu, wala taččeḍ teskeṛ. Hat. Aya. Ah. Ttxil-k, ur zmireɣ ara. Aya. Ad tawiḍ ɣer texxamt? Ad iliɣ. Ur ttqelliq ara. Ay. Voilà. S leɛqel. D aɛeggu ad iɛeddi. Yak. S leɛqel. Ẓriɣ. Yemma. Kan ad teẓreḍ ayen i ttidireɣ, ur d-qqareḍ ara iwacu teffreḍ fell-i. Bɣan ur bɣiɣ ara ad d-rnuɣ iɣeblan. Ad d-telhuḍ d yiman-im neɣ ad d-telhuḍ yid-i. Dayen. Teswa ddwa-ines, attan teṭṭes. D acu kem-yuɣen? Ulac. Ayɣer tettruḍ? Xaṭi, ur ttruɣ ara. Ad k-t-sserbiɣ skud yeḥma. Qqim. Ayɣer tettruḍ? Ulac a baba, tɣaḍ-iyi kan yemma. Lukan ay uɣeɣ awal-is. Tuha, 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 tuhiya. Ad taf lmakla Nur-inu. Yaxi. Tim, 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 tim. Tim, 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 tim. Ti. Anda tusa-d Nadiya? Nadiya, ur sbeɛday ara aṭas. Ay argaz, atan ur tettwaliḍ ixṣer-d lḥal. Acu ad nwali abaḍ les hôtels dagi, ay nens. Xir ma nruḥ, atan qrib ad d-iwet ugeffur. Ur zmireɣ ara. Azekka zik sɛiɣ ccɣel. Ah, ihi maɛlic, ad nruḥ kan ihi. D lawan. Yella. Lina, nruḥ. Asemmiḍ. Anker ihi. Saqt tisi. Saqt. Nadiya, lḥu a yelli, ad nḥu. Lḥu nruḥ s axxam. Acimi iḥeṛṛa-neɣ ugeffur di berra? Nadiya, hayya, ṛwaḥ. Awi-t-id. Lḥu Nadiya. Ɣiwel. Ɣur-m ad teɣliḍ. Ṛuḥ, zwi. Hili. Axi. Cudd-it bya, ya axi. Anda i d-ukiɣ a baba? Acu ma yedda, acu Nadiya? Tura ur newwiḍ ara wannect-a. Ala. Mačči d kečč, mačči d wayeḍ. D nekk i s-itekkan i tɛeggaḍt-nni, ur faqeɣ ara. Ala yelli. Mačči d kemm. D nekk ur nuriz ara taɛeggaḍt-nni akken ilaq. Teṭṭif ara amkan-is. Nxelleṣ-itt ɣlay. Tefkam-iyi kan akka. Ur ẓriɣ, ur ɛlimeɣ. Ur s-teqqarem ara ilaq ad ẓreɣ neɣ ad ttwacawreɣ. Yefra ssuq-iw deg yiwwas. Ẓriɣ ara belli ur swiɣ ara ɣer ɣur-wen akk annect-agi. Acu i d-tessukkseḍ i Ɛebdelqader? Ah, kan ini-yi-d acu t-ixuṣṣen. Yerna i Ɛebdelqader! Acu atan nnig Ɛebdelqader? D axeddam, d aneɛmar, s ssɛaya-s, s wexxam-is. Ad tɛiceḍ yid-s am tselṭant. Ruḥ kan ɛeddi s afrijider ad twaliḍ. Ay frigidaire! Ad qebleɣ ad zewǧeɣ yid-s ɛla ǧal frigidaire-ines. Ala. Xaṭi. Axaṭer d agujil. Ur yesɛi yiwen. Ɣef annect-agi, axxam-is weḥd-s. Ad tferḥeḍ. Ur s-teqqarem ara taqcict-agi ilaq ad tt-tciwrem? Am nettat am medden? Ala. Nura tettaɛawen awal. Nura ur d-teqqar ara xaṭi. Mačči d annect-nni a yelli. Qbel i wudem n baba-m kan. Ad yefreḥ meskin. I lukan s-yas azekka acu i t-yettaɣen. Ad tendemmeḍ. Teqqim ddeɛwessu. Nekkni nenna-d Ɛebdelqader. Xir uberrani a yelli. U yerna ur tettafeḍ ara am netta. D taɛucert i k-id-ufiḍ? Ha? Ixuṣṣ-iyi ufus neɣ uḍar? Ferḥen. Tufam-d wigad ay yeṣṣren leɛyub-iw. Mebruk fell-awen. Ncallah ad trebḥem fell-as. A yelli, Rebbi yeẓra. Siwa lxir i m-nebɣa. La theddreḍ kan bla ma teẓriḍ d acu yellan. Yah, ayen akken i d-ufiɣ, amek ara s-semmiɣ? Neɣ tebɣiḍ ad teffreḍ aṭas s uɣerbal? Ad ɣ-tebbaṣiḍ akken ma nella a Kamal. Ma tuɣaleḍ ɣer leɛqel-im ad m-d-sfehmeɣ. Ur ttuɣaleɣ ɣer leɛqel-iw alamma tessfehmeḍ-iyi-d yerna tura. Ayɣer teǧǧiḍ walbeɛḍ ad m-d-yessefhem? Xaṭi, ad kkreɣ ad ceḍḥeɣ, ad wteɣ afus, ad sɣerteɣ. Ah? Ur teẓriḍ ara belli ɣ-d-ẓedmen ɣer refden akken ma nella ɣef ddemma n rrehǧina? Dayen, susem ur ttɛeggiḍ ara akk. Acu tugadeḍ? Yella kra yellan i waya? Am qqareɣ dayen berka ur ceṭṭeḥ ara, qqim tura am d-sfehmeɣ, am d-ḥkuɣ. Ok, qqim am d-ḥkuɣ ayen yellan. Ayen. Werɛad yeṭṭis ara. Werɛad a baba. Ayɣer akka ur teččiḍ ara imensi? A baba, ur yi-d-yehwi ara. Neɣ teẓriḍ mi ɛyiɣ, ur zmireɣ ara ad ččeɣ. Ad twaliɣ allen-im bezgent, acuɣer? Ala, ur bezgent ara. Neɣ nniɣ-ak-d ɛyiɣ. Awah a yelli, ula i teffreḍ, kullec iban. Teḥsiḍ ḥusseɣ seg wass ar wayeḍ, tazmert-iw ad tettenqas. Aṭṭan-agi ur cukkeɣ ara d win ara yeḥlun. Ilmend n wannect-a, bɣiɣ ad kem-id-ǧǧeɣ deg uxxam n leḥṣin. Ad ttwaliɣ di Ɛebdelqader d argaz n tmeddit, d win ɛmiren leqrar. Ihi, ddu-yi di lebɣi. Ḥader-it, ad kem-iḥader, ad wen-tifsus tmeddurt. Ncallah a baba. Atan tesferḥeḍ-iyi-d. Lameɛna ur ttɣimi ara tɛebbuḍt-im texwa. Ečč imensi. U diɣent, ur ttɣimi ara aṭas dagi. Semmeḍ lḥal, ma ulac ad thelkeḍ. Yerbeḥ a baba, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ihi nekkini ad ɛerḍeɣ ad ṭṭseɣ ma yusa-yi-d yiḍes. Iḍ ameggaz. Tirga yeǧǧuǧgen a yelli. Wissen kan ma tsemḥeḍ-iyi. Bɣiɣ ara ad d-gluɣ yis-m. Ḥeṣleɣ weḥd-i, berka-yi. Fiḥel ma terniḍ-d kemmini. Xas akken ur yi-d-tsemḥeḍ ara kemmini, nekk semḥeɣ-am akken tebɣuḍ telliḍ. Meɛdur di lḥeqq. Acu xedmeɣ? Acu xedmeɣ akken ad ɛebbiɣ taɛkumt? Werɛad yuli yiṭij fell-i. Tezzi-yi ddunit s uɛrur. Ur yelli ur sɛiɣ. A Ṛebbi, a Ṛebbi, di leɛnaya-k, mazal-iyi meẓẓiyeɣ. Mazal werɛad walaɣ ddunit akken ilaq. Ṛebbi di leɛnaya-k ur tt-id-ɣelq ara fell-i. Mazal sɛiɣ amur-iw di ddunit. Mazal ad tṣeggem fell-i. A Sidi Ṛebbi di leɛnaya-k.